El 2, el blanco. No, no veo. No.